Djesun aya di pais. Kòrsou ta dushi, Kòrsou tin dushi laman i playanan. Paso tur loke mi tin ta Kòrsou a duna mi. Mi ta stima Kòrsou pa su playanan bunita, pa nos klima ku ta dushi i den un palabra nos ta un perla presioso. Kòrsou tin tur lokual ku mi stima, tur e ingredientenan ku mi stima, su kultura, su muzik, su arkitektura, henter e manera ku Kòrsou ta i mas ku esei mi ta orguyoso di ta yu di Kòrsou. Mi stima Kòrsou pasobra Kòrsou ta tur kos pa mi. Mi a biba 32 aña na Hulanda, awor mi a bai fakansi, mi a bin bèk, mi ta mira ku ta Kòrsou mes mi stima. P'esei Kòrsou ta tur kos pa mi. P'esei mi stima Kòrsou. Mi stima Kòrsou pa motibu di hendenan ku ta biba na Kòrsou. Ta mi hendenan nan ta. Hopi dushi. Mi stima Kòrsou pasobra Kòrsou tin dushi hende. Pasobra Kòrsou ta mi isla. E loke mi gusta mas di Kòrsou ta su hendenan.